Mông anai Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih mông sem lăng kơ tơlơi asăp mơi yơh tơlơi ruă ruê mông anai. Yua anŭn tơlơi anai hmâo lu mơta kơ tơlơi ană ƀôn sang tŭ čang rơmang. Lu bruă kơ met wa plơi pla ta tŭ đing. Lu tơpul mơnuih kơ dŏ hil nač tơdruă tơƀuah kơ bruă ngă. Yua anŭn met wa ah kơ mơi phrâo hmâo mă kơ tơlơi anai lĕ, yua mơ̆ng pă phŭn kha kơ biă rai. Mơ̆ng ƀơi kơhnal lĕ hmâo pơhil, hmâo pơnač, hmâo pơkah gŏp. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi đung mơthưr hăng tơlơi Jrai New Free anai, grăp hrơi mông, kiăng kơ ană ƀôn sang ƀuh pơñen, thâo pơklă. Laih dơ̆ng pih păng bruă ta anăm yua hăng tơlơi ñu lĕ hăng tơlơi Yuan ñu plư ôh. Hiư̆m pă Yuan plư, anŭn brơi ta pơñen, brơi ta thâo klă. Yuan ñu plư lĕ ñu ngă tơlơi mơnač, ñu mơnač ñu hơgŏm pơmă ta, ta ƀuh ôh ta tơdah ta hmâo sem dơlăm met wa. Blung hlâo ñu plư ih sa kơčŏk ia đôč, tal dua ñu plư ih sa rơkeo, tal klâo ñu plư ih tơlơi prăk. Hlâo mơta ană ƀôn sang ta lĕ. Lĕ hiư̆m pă, lĕ hăng tơlơi pơhiăp ñu mơčut đôč. Ih ƀuh laih. Ta ƀuh lu, ƀu djơ̆ kơ čô kâo lu ayŏng adơi ta ƀuh kơ tơlơi anai, samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi khĭn lĕ kơ lĕ ôh. Anŭn kơ mơi mơthưr, yơh tơlơi ruă ruê, pih păng ană tring ƀôn sang. Ta đaŏ, ñu plư tơlơi đaŏ. Ih krŭ, ñu plư ih tơlơi krŭ. Ih kuih ƀơ̆ng, ñu plư ih mơ̆ng tơlơi kuih ƀơ̆ng mơ̆n. Yua kơ lĕ ñu ngă tui anŭn lĕ, ñu kiăng pơrai pih păng, ñu ƀu phrâo ôh kơ tơlơi, ƀu brơi ôh ană ƀôn sang ta thâo ƀuh. Kăn brơi lĕ ană plơi pla ta thâo krăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn hiư̆m pă ñu lĕ lăm čar Việt Nam ñu yap hăng tơlơi phiăn ñu văn minh kơ lŏn čar tơpơngư Tây Nguyên. Yên định ñu yua. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă. Ñu čih hră mơar ñu nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh mơ̆. Đầu thư ñu čih. Pih păng hră ñu hmâo lui ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu kơ̆t ñu čih, ñu čih anŭn lĕ ñu mă pran jua ană ƀôn sang. Tơdah ñu nao krư̆ ih lĕ, ih krư̆ pih an ih ñu lĕ kơ nhà nước khoan hồng. Ih ƀuh mơ̆. Kơnuk kơna pap. Anŭn yơh kơ kơna krư̆ ih. Pơ tơdah ñu, pơ lĕ kơnuk kơna hmâo pap mơ̆ ñu lĕ ñu krư̆ hiư̆m pă lĕ. Sa, dua. Ta ƀuh ră anai Yuan ñu dŏ ngă kơ ta hiư̆m pă. Ñu quan tâm mơ̆ ană ƀôn sang, ñu quan tâm ană ƀôn sang ôh. Kơnơ̆ng kơ thẻ bảo hiểm, ih hlâo ih ngă ih hmâo prăk blơi ih nộp ñu mơ̆, ñu iâu thẻ bảo hiểm. Yuan ñu lĕ hră mơar, ƀu hmâo thẻ bảo hiểm ôh Yuan ñu, ih ƀuh yua kơ̆t lĕ. Yuan ñu hmâo thẻ bảo hiểm. Laih dơ̆ng hăng tơlơi prăk mah, ană Yuan ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi ôh. Tơlơi mă anai rai kŏp ñu. Ană ƀôn sang ta tơm tơlơi mă čan prăk ñu tơlơi mă. Ñu brơi ih, ñu nao lăng pơ̆k, lăng hma, lăng sang ih, ñu brơi ih lĕ mơ̆ng 50 pơyŭ. Ih mdrŏng lĕ ñu brơi ih 50, ih hmâo lŏn ala prŏng. Pơ ih ƀun, ñu ƀu hmâo brơi prăk ih sa, čan prăk tơ ñu, ñu lĕ ƀu thâo pih ƀơ̆ng ôh. Ană Jrai pê ta hơdip kơ ñu pai đôč ñu lĕ. Kơnơ̆ng thâo ñu pai đôč. Ƀu triăng mă prăk ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơ tơlơi čun mơi ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi ruă ruê lu bruă kơ ană tring čar kơmar ta anai. Đa lĕ mưč hơdang ta ta pô, biă mơ̆n ñu ană Jrai pê ta thâo pih ƀơ̆ng, Yuan thâo pih ƀơ̆ng, Jrai thâo pih ƀơ̆ng. Tăp năng ñik hĭ ană Jrai ta pô dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anai lĕ ngă, tơlơi anai chính thức ƀing Yuan yơh, čut ta pô. Ih ƀuh ană Jrai pê ta hơnai. Kơdŭl lui pih kơ ană ƀôn sang mă kơnơ̆ng ayŏng adơi ta pô. Nao păl Yuan yơh. Ung hơdôm ung Yuan mơ̆ ih ƀuh yơh. Ih lăng yơh djăp plơi ană ƀôn sang anŭn hmâo mơ̆ hă. Jrai ta dŏ bơnai Yuan ƀiă đôč. Kơnơ̆ng dŏ Jrai ta dŏ bơnai Yuan lĕ kơnơ̆ng ană chủ tịch. Anŭn đôč či hmâo dŏ đah bơnai Yuan. Đah bơnai Yuan ƀu djơ̆ đah bơnai hiam klă, đah bơnai ƀing Yuan anŭn lĕ đah ƀing răng bip kơ ƀing sĭ hra. Ƀing tŭ ñom ñơ̆ anŭn. Đah kơi ta dŏ anŭn. Pơ ƀing Yuan ñu pă, ƀing sĭ ma túy, ƀing djai mơnuih mơ̆ng miền Bắc đuaĭ anai anih lŏn čar Tây Nguyên ta tih ta dŏ ih bơnai Jrai ta ih bơnai hiam tăm yơh ñu dŏ ih ƀuh yơh. Lu arăng plư, kiăng ñu dŏ hiư̆m pă ñu sĭ lŏn. Sĭ rơmô, sĭ dram gơnam ñu đuaĭ pơ Hà Nội, ñu sĭ thâo ƀuh. Ƀă lĕ ană hiư̆m pă. Tơ anŭn Yuan plư kơ ta. Anŭn anai mơyŭ kĕ, anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơyŭ kĕ phrâo anai mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo dih laih. Hlâo dih ih thâo thâo mĕt wa ah, Bảo Đại. Laih dơ̆ng Thiệu, truh cộng sản. Tơ ñu anai ayŏng adơi ñu đôč. Ñu iâu Prăng, iâu Mi, ñu blah ta anŭn, ta djai yua. Ta hmâo iâu Mi, hmâo iâu Prăng ôh. Ta či pơphun pơlŏn ta djai đôč mĕt wa. Pơ hơnai dơ̆ng. Ayŏng adơi plơi pla, amĭ wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Ơi Adai pia ta laih đuaĭ pơ anih ataih, kiăng ta thâo hluh, kiăng ƀuh klă. Yua hơget ta ƀu ngă. Tăp năng nao lĕ păng kơ Yuan dơ̆ng. Pơ arăng nao pơ Mi, ta nao pơ Mi, yua hơget ta ƀu kơnang kơ Mi. Ta kơnang kơ Yuan mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai mơi dŏ. Tui duah tui tơña. Anŭn anai tui kơ mơi pô dŏ anih lŏn čar Thái Lan. Dơ̆ng krah lŏn đuaĭ tị nạn đôč. Mơi ƀuh lŏn anai, ƀu djơ̆ ƀu ƀuh ôh. Laih dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư ur krao mơai čŏk hia. Ƀing hlơi dŏ sang krư̆. Čang hmang kiăng rơngai kơ tañ glaĭ. Pơ ƀing dŏ plơi pla, hmâo lŏn ala ta čŏk hia, hmâo asơi huă. Tăm ak mơ̆ hă, ta dŏ čar arăng. Yuan anŭn mĕt wa. Yuan ñu hŏk mơai tăm ñu pŏh tơngan. Kâo hmâo pô khăp, pô khăp juăt mơ̆. Dŏ sang krư̆, hrŏm ƀing mơi hlâo dih. Yuan ñu. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu ƀuh ñu lĕ. Kâo ƀuh ƀing lŏn tơpơngư ƀing ih ayŏng ah ñu lĕ. Ƀu hmâo lĕ pơgop ôh. Đe ƀu pơgop Bahnar. Bahnar kăn pơgop hăng Jrai, Jrai kăn pơgop hăng Đe lĕ mơ̆ ñu lĕ. Lu ƀiă trong sô, Jrai đôč thâo gum gôp ñu lĕ. Đe ƀu hmâo gum gôp ôh ñu, ih ƀuh. Yuan pô lĕ ñu thâo áp đặt lĕ ñu ƀuh lĕ ñu. Hiư̆m pă lĕ ta ƀu ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai mơneč anai mơyŭ kĕ cộng sản ñu áp đặt ƀing ta, ta thâo ƀuh ôh ayŏng adơi ah. Yuan brơi anai hơdrơi kăn sĭn, hơruh măm, sar keo. Yuan brơi ta lĕ chủ tịch. Ƀôdah hiư̆m pă, hội đồng. Arăng dưm ta prŏng ta hŏk yơh. Anŭn tơlơi hŏk anŭn arăng hmâo dưm ta pơ anăp arăng brơi ih dŏ pơ tlôn. Ih ƀuh yơh rĭm ană ƀôn sang ta kiaŏ tui kơ Yuan, ih ƀuh yơh. Yuan ñu hiăp hlâo, ană Jrai pê ta hmâo hiăp ôh. Yua hiăp hiăp pơ tlôn dih. Yua anŭn tơlơi mơi ƀuh, pơñen thâo pơklă ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Anŭn ñu tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m ta mĭn. Tơlơi ta kiăng kiaŏ tui Yuan dơ̆ng mơ̆. Dah kiaŏ tui Yuan, Yuan ur bruă Yuan ñu tai ur bruă Jrai ta. Anăm mŭt tơma hăng Yuan, anăm mŭt phát biểu hrŏm hăng Yuan ôh. Yuan phát biểu bruă ñu ta phát biểu bruă ta mơ̆n. Yuan ruă ruê bruă ñu ta ruă ruê bruă ta mơ̆n. Yua anŭn kah ta thâo tlah kơđi mĕt wa. Hơnai anai Yuan rŭng ai pơ Hà Nội dih hơnai. Wăt anih lŏn čar tơpơngư. Hơnai ñu prŭng djăp plơi. Hlơi ƀing hmâo sổ đen ñu iâu pơkrư̆ mơ̆ng thŭn 2001 đa đuaĭ Campuchia đuaĭ glaĭ pơ sang. Ƀing hồi hương, ñu trục xuất hồi hương mơ̆ng Campuchia, ñu iâu glaĭ abih. Lĕ ƀing dŏ mơ̆ng Thái anai ñu hồi hương, ñu iâu glaĭ abih mơ̆n. Iâu pơƀut ký kết hăng tơ ñu mŭt tơma hăng tơpul ñu laih. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng điện thoại ñu, ñu hmâo cài phần mềm chip. Ñu mă điện thoại ñu cài, ñu brơi ih xác nhận số ih, xác nhận Facebook ih. Liên lạc pô hlơi anăn ƀơi rup ƀơi. Anŭn giám sát chặt chẽ. Tăm yơh. Yua anŭn ră anai ñu kơ̆t ñu ngă tơ anŭn lĕ. Ñu ngă tơ anŭn ñu kiăng dập tắt mơnuih ană ƀôn sang ƀu thâo hluh bruă đe čar ôh. Ñu cộng sản ñu sa đôč. Mĕt wa, ih ƀuh tơlơi anŭn cộng sản ñu sa. Ñu ƀu kiăng ôh ih thâo ngă gum gôp, ñu ƀu kiăng ih thâo mơdah kơ bruă tơlơi soh, ñu kiăng tơ ñu sel đôč. Anŭn kah tơlơi kui ih ƀuh sang jơnum hơnai. Arăng tuh mă prăk sang jơnum ană ƀôn sang mơ̆ng anai Đêga ta hmâo ôh. Prăk UNICEF tuar ƀa lŏn ala dih kơ sang jơnum ñu iâu kui nhân đạo. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hlâo dih truh pơ rơnŭk năm 2001. Truh pơ tar anai. Kơ prăk quỹ nhân đạo anŭn thế giới anai pă, ta hmâo mơ̆? Ƀu hmâo. Yuan sa lơ̆m mă, samơ̆ Yuan ñu mă dân số ană ƀôn sang Jrai pê mơ̆ng tơña Đêga ta đaŏ ŭn tơ. Hơpuh sang jơnum 500 čô, ƀơi 2000 čô, hơpuh plơi ñu kơmpŭ. Ñu čih dân số anai ñu phŏng pơ arăng. Arăng tuh prăk tơ ñu, ñu mă prăk anŭn čem ană plơi pla ñu pô, čem ƀing ană plơi pla ñu pô, anai čem ƀing công an, ƀing mă bruă hmâo pran jua čăm ƀing ană plơi pla dơ̆ng mơ̆n. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ta kơmpŭ ta mŭt hăng đaŏ Yuan anai lĕ hiư̆m pă. Prăk rĭm hrơi čuh ih pơyơr anŭn prăk anŭn yơh ñu brơi kơnuk kơna, kơnuk kơna čem ƀing công an an ninh. Ñu wai ih, ñu mă ih, taih ih, čom ih tơ mơ̆n. Prăk pă ñu ƀơ̆ng anŭn, prăk sang jơnum ih kơkuh pŭ Ơi Adai, ih pơyơr Ơi Adai anŭn yơh prăk anŭn ñu brơi pă công an, công an anŭn wai ih dơ̆ng, čom ih dơ̆ng. Ƀing ih lĕ dŏ hăng Yuan ngă klă ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng dŏ pơ Mi kar kaĭ mơ̆n. Đa lĕ tơpul dih, đa lĕ kơnang kơ Yuan. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi bruă kơđi čar anŭn. Anăm pơmĭn ôh ta rơbat hăng Yuan lĕ dŏ Yuan. Yuan lĕ bruă Yuan. Ta lĕ bruă ta. Ta ƀuh kơ hmâo tui sră lan. Yuan rơbat lĕ anŭn ta rơbat anŭn. Yuan nao nhân quyền ta nao nhân quyền mơ̆n. Yuan dah tôn giáo ta dah tôn giáo mơ̆n. Samơ̆ ta khŏm khŏl tơlơi pơhiăp ta pô. Anăm hiăp ta pô hăng Yuan ôh. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi thâo pih pang brơi ih ƀuh mơneč Yuan ngă ră anai. Mơi ƀuh đah dong mă wơ̆t mơi dŏ pơ Thái anai ƀuh ah. Mă mơ̆ng mơi truh pơ Thái anai tơ kâo truh anai 2008, 2018 kâo truh pơ Thái anai. Lu ană ƀing Yuan sŭsĕt đuč tuh čem kông ngăn ană čem. Kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta. Ñu ngă từ thiện ñu yâo. Pơ ta pă ta nao lĕ. Phrâo anai đuč hmâo ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa ta djru, hlâo đuč hmâo ôh. Brơi mơi kơ lĕ anŭn brơi ta ih ƀuh klă anŭn mơnit anai mông anai mơ̆ng anai pơ anăp pih pang bruă. Anăm lĕ luh, anăm tui gưt kơ ƀing Yuan ôh, ƀing ih răng. Hlơi hăng mŭt hăng Yuan, ñu sĭ kơ Yuan ngă kơ ñu yơh. Anŭn yơh tơ, rơkâo kơ pap, mơi mơdah anai sơka ƀu abih tơlơi ruă ruê samơ̆ mông lăm čih laih. Hăng lĕ tơlơi Jrai New Free, thơr krăp tơlơi mông, brơi tha răng răng, ta ƀuh kơ anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp yơh.